done. Maybe I might not get a chance to ask these other results. So let me ask it now. Mungadzadzimmenye pachifuwa kuti you have served Malawians with integrity inuyo ngati wankulu wapampando umenewu after mukalengeza zotsatira za sankho zimenezi. Zikomo. Mwafunsanso funso kuti kodi ndizaziguguda pa mtima. Ndiloleni kuti ndingokuyankhani by reiterating the commitment that the Commission has been making all along, that we are endeavoring to deliver free, fair and credible elections to the people of Malawi. Ndipo Malawi Electoral Commission sinasinthe taimabe pomwepo ndithu chifukwa uwu ndi udindo umene tili nawo pa malamulo. Mavyete kuti gwengwe kuzangotulukira pati ambush them, drop the bomb money, kaboom, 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 hey, no retreat, no surrender, no go, mavyete. Tikamayankhula timakhala ngati zisiru, tikamayankhula timakhala ngati zisiru. Zaka zonsezi tikamayankhula timakhala ngati zisiru. Bible mu Proverbs 22 verse 3. Miyambo 22 verse 3. Proverbs 22 verse 3. Kunena kuti ochenjera amaona mavuto akubwera nubisala, koma chitsiru chimangopitirira nulangidwa. Ochenjera amaona mavuto akubwera ndikubisala, koma chitsiru chimangopitirira nulangika. Akuluakulu, iyiso si nthawi ya MCP. Nthawi ya MCP inapita. Wina afune asafune, alole asalole, Mutharika watenga chinthuchi. I don't know kuti ndikuze ni bwanji. Ndeyiso si nthawi yomanena kuti Ben Phiri azikhala alikobisala kuopa moyo wake chifukwa cha MCP, chifukwa cha Chimwendo Banda ndi azinzake Vitumbiko Mumba ndi Nzimayi Jesse Kabwira kutumiza ziwembu kuti amuphe. Nthawi yake ino Ben Phiri munthu kuti wawina zisankho chifukwa amalawi amuvotera azikhala kobisala mpaka napanopa. IMCP mukupanga chibwana cha Njombolende. Iyi si nthawi yopanga zimenezo. Ndikukuwuzani mawa pano Ben Phiri akamba kunyapula, ife sifuna tizamve pepani wanuyo. Nthawi iyi ndiwe amano kunyengerera nonso pano. Ngati uli wanzeru ukudziwa kale kuti apano zathu zatha, mphamvu so tilibe, ndizo mauwauwa kumaopseza anthu. Munthu wamkulu ngati Ben Phiri azikhala munthu kumabisala fake IMCP amukonzera chiwembu kuti amuphe. Dzanali kufuna kumupha munthu kuthawa, wathawika aliphera. Inu sino akuwuzana apo kuti IMCP akukonza chiwembu. Sini makuwuzani kuti mfumu ikagwa imafuna ntsamiro kuti azititani tosetaluza chamunefero zisankho, koma inunso taphawa kuti ndi mmene anthu alili. Ndi chipani chokupha. Chipani cha MCP chena chithesedwe.
chipani cha MCP chiyenera chithesedwe. Chipani chimenechi si chipani. This is a terrorist group. Chipani cha MCP chiyenera chiyankhe mafunso a crimes of humanity. Achina Vitumbiko Mumba kabwira iwe Chibwendo Banda ngani mukuona ngatiso ti iso ni nthawe jawe munka uwa komati ngwe jandi zimene zija zinatha muvulala yabwera ndi amavyete yabwera ndi amavyete akulu mukupemphani mukumverani chisoni moyo wanu. Musiyeni Ben Phiri asiyena honorable Ben Phiri yakhale mukuti ya Ben Phiri abira zisankho patipo ma polling station oseaja Ben Phiri apezekapo munthu mmodzi amapezeka malo 300 pakamwezi. Wabila zisankho bwanji munthu zisankho zawerekedwa pamanja waononga mu system ya chani. Jaji Sabata yatha anagamula kunena kuti tisapange audit systematic koma pachisankho chizawerengedwa pamanja. Chisankho chizawerengedwa pamanja. Ndiye ngati ameki afuna zitenga data yapa manja zolowesa mu system izo ndi zawo chifukwa po sankha owina sitizasankha zimene zili mu system izo tizasankha zomwe anthu atani awerenga pamanja. Ndiye adaona kuti chizungu chikuvuta pati systematic ilibe ntchito. Anabela ntali manja ati tidikire zinthu zimene zili mu system mulibe ntchito chifukwa mulandu koti la gamula kale basitu. Ndiye ngati anthu olenga pamanja anena kuti wawina ni muthalikatu. Ine simukuona president wa UTM Daliso Kabambe wapanga congratulate afu Peter Mutharika. Ine simukuona anthu onsewa akupanga congratulate. Tinazo bwanji kuti MP wakuti wawina. Mesa bazolenga zamanje zomweso. Ndi akona ngati kuti nthawe ikapite akanena kuti 8 days MCP ndi kuti iwo wabela ayikapo mafika. Abwera wanje ayika mafika kuti mafika alipo kale. Anabelo ntali manja pale bichule anga pange. Anabelo ntali manja atendeza kubela mafika au tendeza kubela mafika bwanji. Pokuti iyeyo akungopanga verify zomwe wapasidwazo. Iyeyo sindamene amawerengayi. Iyeyo sindamene amasayinira kuti ndizizi. Iyeyo wangozenda zinthu zija angopanga verify kuti ndizomwe zidi. Basitu. Koma ayi ndithu. Ine Vitumbiko Mumba. Yankhula mwakuti ngati kuti udakalibe ni mphamvu. Vitumbiko Mumba mulibe mphamvu na iliyonse tu. Achimwendo Banda mulibe so mphamvu. Ngati tema kutukwanani kumakusambwazani muli mboma. Ngati mavyete amakutukwanani kumakusambazani muli mboma. Pano panda kuta nini? Muti budeza zitu. Mutu mulideza zitu anthu ino. Iso sinthawi yanunso iyayi. Ndiye matama anu nsete nuzo manyi mukumapanga musiye. Musiye. Mufune musafune. Wawina ni Mutharika. Mudikire ameke akita kukuuzani. Nzimayi kuja kuuzani. Wakuuzani kale kuti Yesu wa MCP ya. Iya kugirira ntchito wa Malawi. Chifukwa nzimayi kuja indi career. Indi track record. Wagirira ntchito. She has worked hard to earn. Pati ndesanga lole no MCP mumonongere ndakuuza nikale sizitheka nzimayi kuja kugirira ntchito yake. Chifukwa nzimayi kuja
akugwira benchito koma ambiri inuyo pofika Wednesday Thursday ntchito zanu zatha muziziwiratu pofika Thursday Wednesday ambiri inu ntchito zanu zatheratu pompo ndingati koma kuuza nino mayina anthu oti ntchito zatha andakuziziwa kale koma sakufuna ziti afuna zipitirira benga kuti nzamuyaya nza kwawo kwa mayi yawo ngati kuti mene mulungu ankalenga Malawi amayi ndi abambo awo anaperekera thope nanga sanaperekera thope kuchipiko ndi akona ngati kuti abambo awo ndi agogo awo anaperekera thope ku Malawi kuti Malawi akumangira ndi mulungu iwo anali pati Malawi si wano ya Malawi si wa MCP ya nakuzani kale Malawi si wa Chakwera kapena family yawo ya Malawi ndi wa Malawi ndi amayi akangosankha chinthu ndikuuza nimene nanene agotani hala ife tamanga chiti ndeife amayi tikamanga chitu olo mfundo ifeyo mfundo yomanga Malawi olo nyani sanga masule mfundo manga ifeyo Malawi olo nyani sanga masule ndi munamuona dzanja la nyani mene monekera golira chifukwa feta tamanga chiti muphunzira ndikuti muphunzira ndipo anthu aphunzira pandani nakuzani kuti mulungu akufuna kupanga niyani akupanga ni example anthu aziko pansi pano aphunzira facha Malawi kukuzani muphunzira ndeizo mene mukumvulisa Ben Pilizo mukungozida isanthawi chifukwa Ben Pili ndi bwana amayi ampasa nyota amayi ampasa mphamvu iye ndipata kale mu government ne muchenjere naye mubwetekeka muvulala za zi ino achimwendo tangu panga ni konsidi avitumbiko mumba zipasenulemu zikuvutani uzeni lwa MCP musona ngaliso nthawi ndiyano nthawi yanu inapita kulibeso zimenezo za MCP zatha zimenezo zatha kulibeso ngalukuzidemesa kuti zinthu zisintha jaji anena kuti abera mavoti akanena kuti abera mavoti ino mona ngati muwina are you sure ngati ino mona ngati muwina ndi anthu amisala zunguonekera kuti you are very delusional taonani zoma kupanga mumba uja delusional munthu wamisala osafuna kupanga accept reality ndiyo nena kuti muthalika wateka chinthuchi suntha odi apa angakusalaze mubweteke katu MCP mangani bwinobwino tulukani perekani ulemu munakhala kuti ino ndina anthu aulemu last week yomweja mutayambiratu munthu ni munthu amata kukhululuka ndi malinga mene mwapangira na MCP zisangosala mano officials omwewo Chakwera wemba kale phone kupanga kungajo ndani afipita muthalika kukumana naye handshake bwino mukona ngati mawa pita muthalika angamati Chakwera ayi muzafa chani Chakwera usipanga respect koma anthu enuyo sumupanga respect munthu odziwa kuvina amadziwa nthawi yochokera bwalo inuyo ndanochokera tichita kubalamutsa ndiye kubalamutsa kuja munthu umatsiruka nako umapusa nako umaoneka chisiru munthu wamkulu kumene kukwenyedwa kukwenya jacket kumakukoka munthu wamkulu wa mimba yako zona osengosilemekeze bwino wekhaona kuti papa mmene zililimu atani yavuta bwino koma noti basi ndioneke kuti ndine dolo vitumbiko mumba kumona vitumbiko mumba yamwene iyi pali chani apa inu nobody akusanga ndindani vitumbiko mumba akona ngati basi ndizomwe zija zaja kwenda zongotenga mabilioni kubasidwa basi kumangogula anthu ayi pali zinthu zina ndrama sizingagule nakati ndrama zimagula chilichonse bwezi kumapezeka mabilioni akumangidwa pidide billion akumangidwa ndake sino
simungagwejire sene ndrama maheuo ninauza ine mavyete kuti abwere ndithu azama maheu ninao sasa ma 5 piniyo ma 50 piniyo tengani mavyete tengani ndianu maheuo imwani madishe to yani valani ni mauza papa mavyete aja koma no pasiku lovota amene ayi azayimvere fungo ndiye imvera no fungo no bati umanama diwe chakwera tu manama mazona dulu kumavutisa mali chonchicha kumazuza mali chonchicha ine kunoko kumavutika ine kunoko kumavutika facha amalawi amene ali kunoko pangida sponsor ndi anthu atazilimbana ndine pangira zima ufiti zima chani zima spiritual attack kundipanga isolate palibe amene amapanga support kuma chilungamo naima bachilungamo tinaima bachilungamo ndi chilungamo chake chonena kuti afa Peter Mutharika watenga chinthuchi suntha akakusalaza ndi zako koma ife mavyete takupanga ni warning musanene kuti sina kupanga ni warning